佐々木さん、今日はありがとうございます。ありがとうございました、はい、今日はですね、まあ、こちらいちごのファームですね、はい、についてちょっと、少しインタビューしたいなと思います、はい、まずは、自己紹介からお願いできますでしょうか。はい、会津でいちご栽培している白井和人と申します。よろしくお願いします。ですね、こちらの、いちごの、いちごについてですね、いつから、はい、やってるんですか、こちらの。そもそもこの地区、宮袋っていう地区は、昭和37年からいちごの栽培を始めたと地区なんですね。でうちはまあそれでも結構浅いんですけど、私でも2代目になるんで、まあそうだね、そのうちの半分くらいは多分30年近くはいちご栽培してるんですけども、はい、結構広いですよね、うん、結構広いですね。今ここ見るとですね、なんか1、2、3列あるんですけれども、はい、これって3列っていろいろな、なんか種類のイチゴを使っているということですかね。いや、もともとね、この面積だと、このベッドって言うんですけど、花壇が4つ作る、今は昔はね、うんうん、4つだったんですけど、はい、私一人でやってるんで、大変なんで、ベッド3個にしてるあるんですよ。でこちら3個にあるのは、こちらが、別のイチゴ、こちらが別中と、ね、こちら別中ですね。ここちょっと私の趣味の範囲でやってるハウスなんで、はい、遊び心 満載のイチゴで、こっちが、まあ、トウ君と白いイチゴと、はい、通常の作ってる弥生姫っていう、うん、品種。で 味的にはどういう違いがあるんですか、ね、各々違って、トウ君は読んで字のごとく桃が香るっていう字と書くんで、まあ、桃の香りと味するやつ、ね、で白いちごはもう酸味がなくもう甘いだけ、はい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 、で弥生姫は香りがよく身も硬くてまろやかな甘さがあるで、弥生っていうぐらいなんでこれからだんだん美味しくなる。平さん、ありがとうございます。今そろそろ最後になるんですけれども、はい、最後にですね、今この動画を見る、はい、皆様に何か一言何かメッセージとかあればお願いします。はい、福島県産の農産物、非常に安心安全な農産物なんで、ぜひ、食べてみてください。はい。We're now here and we're going to be talking about edible flowers. So first, can you introduce yourself for us? Yeah, my name is Aki Bond. Aki Bond. So thank you for joining us today. Can you tell us a little bit about edible flowers?Yeah, we are growing 8 different kind of edible flowers, and this is called Biora. Biora? Yes. Mm-hmm. It's quite cute. Yeah, yeah. It's typical winter times flower. Okay. Mm-hmm. So like during the different seasons, then you grow different types of edible flowers. Yes. Okay. So then this is your winter mm-hmm. flower then. Okay. Mm-hmm. Yeah, it's very next cute. Step will come cornflower and...marigold and so. You said also that you use these as well, not only for garnish for the plate, but you can also dry them and use them for tea and also on top of cakes. Yes. Mm-hmm. That's amazing. Like, cute, it's, right? Yeah, it's so cute. Like, I don't feel like I could eat it, but I know I can. So your family also did rice. Yes.Mm-hmm. Okay, so, and that was your father who did that. And what he taught you, actually, you use some of the techniques, right? Yeah, it's duck method. Duck method. Duck method. What's that? Of course, we are using duck. On the ducks, party. Okay. We are using the small duck ring, actually. Ah. When they are small, they go to the party to eat the bugs and weeds.Okay. How many ducklings do you use normally? One party, 50 ducklings. 50? So we have 5 parties, so we have 3 Wow! How many? That's a lot! Yeah. Hey, so, this is maybe a silly question, but do the ducks fly away? No? Oh. this I have to tell. We are using the ducklings, which doesn't fly away. Oh, okay. It's a mix of, Japanese duck and European duck. mixing, yes. Okay. So,
the European white duck doesn't fly away. Okay. Mm-hmm. They're too heavy to fly. At least like you're able to use the method though to, mm-hmm. you know, grow not only like the rice but also your flowers. And yes. you also said you're going to be making sake, or you have made sake with the rice. Made, yes. Oh, okay. I have a lot of bottles. It sounds like you have many projects going on. Yeah. Interesting. Thank you so much. And do you have anything that you would like to say for the people watching as a message or something? Message. Good food is good for your health. Yes. Enjoy eating. Enjoy your life. All right. Well, thank you so much. And we'll see you guys soon. So, hello, everyone. So, today we are here at the Iwaki City of Fukushima Prefecture. And today we are here at the tomato farm called Wonder Farm. So today with us, we have a special guest, the owner of the Wonder Farm. So we'd like to ask some questions about the Wonder Farm and the Fukushima Prefecture. Let's start. 先に簡単な自己紹介からお願いしてもいいですか。はい。ここ Wonder Farm のオーナーの元木宏と申します。よろしくお願いします。今日、このファームって、いつからやってるんですか。はい。私は18年前からこのトマト栽培をやっておりまして、はいはい、このファーム自体は新しい5年前にできたんですけども、はいはい、18年前からこういう大きいハウスでのトマト栽培を始めてます。で、野菜の中にトマトって何かきっかけあるんですか。なんでトマト選んだんですか。もともと私はサラリーマン、東京でサラリーマンをしてたんですけど、はいはいはい、まあ、私の奥さんの実家が農業をやってて、うんうん、ちょうど18年前に、うんうん、もともとお米を作ってる農家だったんですけれども、はいはい、まあ、新たにトマト栽培を始めるというに私も一緒にやらないかと言われて、はい、東京からサラリーマンを辞めて地元福島に帰ってきて、私ね、こちらのファームの広さってどのぐらいなんですか。はい、結構今見ると結構広いんですけれども。そうですね、まあ、約2万平米ぐらいありまして、東京ドームよりもちょっと小さいぐらい。結構広いですね。こんな広いところで今何人ぐらいが働いてるんですかね。今25人のスタッフで毎日収穫をしてます。25人って結構大変ですよね。そうですね、まあ、こんなに広いところ、はい、忙しい時は、はい、地元の高齢者の方に来ていただいて手伝ってもらったりしてますね。はいはい、あと今ですね、ちょっとここに見ますとなんか色が結構違うんですよね、はい、赤、黄色とかグリーンとか、これってなんか主流ですかね、トマトの。一般のお客様もトマト狩りに入ってきたりするので、はい、分かりやすいように色で分けてます。で、ちなみに何種類のトマトあるんですかね。ここ今10種類のトマトを作ってます。さっきですね、私ちょっとこちらの、アルル食べてみたんですけど、はい、結構美味しかったですね。まあ、もし可能であれば、こちらのトマトの美味しさの秘密を教えていただけますか。はい、美味しさの秘密はですね、はい、なんといってもこのいわきの太陽の力が大きくて、はいはい、ここいわき市はですね、東北のハワイと呼ばれてるんですよ。まあ、それだけ年間の日照時間、はい、太陽の光が当たってる時間が全国でもトップクラスに長い場所なんです。で、やっぱりトマトの味を決めるのはなんといっても太陽の光と、あとちょっとの愛情ですね。それは大事ですね。大事ですね。すごい、ありがとうございます。調べてみたんですけど、今広瀬さんは F ギャップと J ギャップという持ってるんですよね。 それについて少しお話しいただけますか。はい、ちょうど3年前ぐらいに J ギャップと F ギャップを取ったんですけれども、1年ぐらいやはりJギャップを取るのに時間がかかってます。はい、結構かかりますね。はい、1年間取ってみて良かったと思うのは、はい、非常にこう農場がきれいに管理されるようになった。整理整頓もしっかりできるし、はいはい、まあ、従業員の福利厚生、うん、従業員と話もすることでお互いに何を考えているか分かるし、まあ、あとはその農薬の使用とか、はい、そういったものも少ない量で済むようになりましたし、うんうん、まあ、そういう面でギャップを取って非常に良かったかな。今こちらの動画を見てくれているお客様に何か一言メッセージあればぜひお願いいたします。はい、皆さん
この福島県いわき市で作られるトマトはですね、非常に美味しいです。で、私もいろんな世界中のトマトを食べましたけども、やっぱり日本のトマトがやっぱり世界一美味しいなと思ってます。それはやっぱり昔から日本は生でトマトを食べる文化がありましたので、海外のトマトと違って非常にジューシーだし、非常に甘いし、一番やっぱり世界一美味しいトマトだと思ってますので、ぜひオリンピックですとか、これからコロナが明けてから日本に来た際はですね、この福島いわき市のトマトを食べてもらいたいなと思います。いわき市のトマトはサンシャイントマトというブランド名で販売しています、はい、それだけ太陽の光をたくさん浴びて甘くてジューシーなトマトですので、ぜひ皆さんにも食べていただきたいです。